Mabiöör Mathiäŋden, nyan Yarunden. Acïn kë luɛɛl an, ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl an, adhuɔl ë Nhialic Madhɔl cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl an, ë piɔ̈u arëët, acï Madhɔl cä tɔ̈u diɔm piɔ̈th nɔm tiɔm cɔl Bor. Acïn kë luɛɛl an, ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl an, adhuɔl ë Nhialic Madhɔl cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl an, ë piɔ̈u arëët, acï Madhɔl cä jal tiɔm piɔ̈th tiɔm cɔl Bor. Bor ë min baai Junub, Bethel Junub Thudan. An Bor dɛn cie riɔ̈c ë tɔŋ, ŋeny ë mïth Bor athöŋ ke ŋeny anyäär, ku ka thöŋ ke ŋeny ë kuac. Ku akɔ̈m alɔ ku köör ŋeny den aloi thok. Ŋiɛc cäŋ ku riɛl apiɔ̈u ku riɛl akɔ̈k käk panda, ai käk pan Bor. Thɔn ye Bor thɔn ë pɛ̈r ke cïn adiɛɛr acie kan duk cïn. Tip thɔndiɛ̈. Muɔny Bor amɛn bï kar monyde. Example, muɔny Bor ë Martin Majer Gai, Kuany Arap Piu, ku Majöŋ Manyaluɔŋ. Majöŋ nyin akɔn, ku Makër Jɔl. Muɔny Bor acie kar tɔŋ. Maŋiɛc acie muɔi kɔ̈u cïn, kɛc aye muɔi nɔm thok ago than nyuɔth. Ku yen ŋa kë kuc Bor, ku raan cie muɔny Bor atɔ̈ ke gärät. Athiëc Nhialic ëlë, acie yɔŋ yïn aman, Madhɔl yïn aman, wulë Nhialic yïn aman, wulë ba jai muɔny Bor. Cïn kë thöŋ ke panda, cïn kë thöŋ ke Bor. Ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guën jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajɔŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guën jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ba Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajɔŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k. Tiɛɛl ku lom acie käk ke Bor, wany ke ciɛŋ piɛth, ciɛŋ piɛth la duɛɛr duɛɛr, ciɛŋ yen kɔc röt nhiaar. Madiŋ dak ë pan piɛth, Madiŋ Bor, Madiŋ ë pan nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r. We mïth ke baai Bor, juëc ku panda Madiŋ, bï ciɛɛr Amerika, ku bï ciɛɛr duɔl kɔ̈k cï piɔ̈c Madiŋ Bor, Madiŋ cït Amerika, Madiŋ cï Madiŋ awil. Ku yen ŋa kë kuc Bor, ku raan cie muɔny Bor atɔ̈ ke gärät. Athiëc Nhialic ëlë, acie yɔŋ yïn aman, Madhɔl yïn aman, wulë Nhialic yïn aman, wulë ba jai muɔny Bor. Cïn kë thöŋ ke panda, cïn kë thöŋ ke Bor. Ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guën jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajɔŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guën jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ba Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajɔŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k. Acïn kë luɛɛl an, ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl an, adhuɔl ë Nhialic Madhɔl cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl an, ë piɔ̈u arëët, acï Madhɔl cä tɔ̈u diɔm piɔ̈th nɔm tiɔm cɔl Bor. Acïn kë luɛɛl an, ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl an, adhuɔl ë Nhialic Madhɔl cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl an, ë piɔ̈u arëët, acï Madhɔl cä jal tiɔm piɛth tiɔm cɔl Bor. Bor ë min baai Junub, Bethel Junub Thudan. An Bor dɛn cie riɔ̈c ë tɔŋ, ŋeny ë mïth Bor athöŋ ke ŋeny anyäär, ku ka thöŋ ke ŋeny ë kuac. Ku akɔ̈m alɔ ku köör ŋeny den aloi thok. Ŋiɛc cäŋ ku riɛl apiɔ̈u ku riɛl akɔ̈k käk panda, ai käk pan Bor. Thɔn ye Bor thɔn ë pɛ̈r ke cïn adiɛɛr acie kan duk cïn. Tip thɔndiɛ̈. Muɔny Bor amɛn bï kar monyde. Example, muɔny Bor ë Martin Majer Gai, Kuany Arap Piu, ku Majöŋ Manyaluɔŋ. Majöŋ nyin akɔn, ku Makër Jɔl. Muɔny Bor acie kar tɔŋ. Maŋiɛc acie muɔi kɔ̈u cïn, kɛc aye muɔi nɔm thok. cök ago than nyuɔɔth. Ku yen ŋa kë kuc Bor, ku raan cie mony Bor atɔ̈ ke gärät. Athiëc Nhialic ëlë, acie yɔŋ yïn aman, madhal yïn aman, wulë Nhialic yïn aman, wulë ba cie mony Bor. Cïn kë thöŋ ke panda, cïn kë thöŋ ke Bor. Ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guɛ̈n jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajöŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guɛ̈n jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ba Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajöŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k. Tiɛɛl ku lom acie käk ke Bor, kuany ke ciɛŋ piɛth, ciɛŋ piɛth la duɛ̈r duɛ̈r, ciɛŋ yen kɔc röt nhiaar. Madiŋda ke pan piɛth, Madiŋ Bor, Madiŋ ee pan nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r. We mïth ke baai Bor, juëc ku panda Madiŋ, bï ciɛ̈t Amerika, ku bï ciɛ̈t duɔl kɔ̈k cï piööc Madiŋ Bor, Madiŋ cït Amerika, Madiŋ cï Madiŋ awil. Ku yen ŋa kë kuc Bor, ku raan cie mony Bor atɔ̈ ke gärät. Athiëc Nhialic ëlë, acie yɔŋ yïn aman, madhal yïn aman, wulë Nhialic yïn aman, wulë ba cie mony Bor. Cïn kë thöŋ ke panda, cïn kë thöŋ ke Bor. Ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guɛ̈n jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajöŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït guɛ̈n jäŋda. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ba Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k, Bor cït ajöŋ yeth. Acïn kë thöŋ ke Bor, ca Bor tääu ɣɛn nɔm, ca Bor ciɛk ɣɛn nɔm, ba Bor cieŋ kë ye nɔ̈k. Cuk leec ë piathdu ku deŋdu, Bɛ̈nydït athiëëi ku dɔ̈ɔ̈r. Yïn wo kuɔ̈th nhïïm ye mën ë thëëi Nhialic. Ŋic pɛɛi të yen mïth kɔ̈k Bɛ̈nydït bï ke nyic looi school yic. Yen acïn wo bɛ̈ɛ̈i Bɛ̈nydït raan wääc buk bɛ̈n Karatina. Na lecku Bɛ̈nydït athiëëi yen kɔc ke Junub Thudan. Acuk leec Bɛ̈nydït. Lon pɛɛi tënë woi yïn Nhialic. Yïn ke wo cɔl aŋic kɔc kɔ̈k keek yïn Bɛ̈nydït. Akööl ë kɔc kɔ̈k nhïïm duël maar wok yïn Nhialic. Ke yïn raan dhiath nhial weyiic bï kɔc wo ŋic yïn Bɛ̈nydït, yïn lecku kek mïth thiikä. Waläŋ Bɛ̈nydït ajuɛɛr bï looi tën bä tɔ̈ kënë wok thïn. Waläŋ kɔc ŋoot ë ciëën bä ke bɛ̈ɛ̈i ke pial ë guöp. Waläŋ Bɛ̈nydït jam bï looi ku deer puɔ̈u bï looi Bɛ̈nydït bä rëër kënë wok thïn yïn Nhialic. Bä wo thieei, ku bä wo kony Bɛ̈nydït, ku bä wo muɔɔc, bä kek mïth cï tiɛmkä, ku mïth kɔ̈k tɔ̈ Bɛ̈nydït bïk läŋ kek la school yiic, kek kek nyin Junub Thudan, ku läŋ kë bïk luɔ̈i baai. Cɔl ë londan aköl abuk gɔl ë yïn, ku na lok thök lɔ̈k yïn buk dhuɔ̈k alɛɛc. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. The director of Dima Kanini, Bishop, Pastors Samuel and John Chul, the guest of honor, distinguished guests, community, good evening. Ai, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. We know I will only brief, I will be brief and I will talk in English because we have our guests here to hear. Already, kë ŋic ku wun thɛɛr on the other side. Now, kë cul wo kɔc kuɔ, ee kë piɛth arëët, acïn kë loiku abïth kuɔ, kë cïk ŋiɛc looi ë paanë. Man cït bɛ̈ny de paanë bɛ̈n, yen Watson. Raan yen mïth nyuc ë thukul yic, acï bɛ̈n ya yen Jogu. Mïth acakë tïŋ ëbɛ̈n cï ke bɛ̈n. Ku kë loiku, ee kë wäär cï mïthkuɔ looi, yen ke kɔɔr bï ku bɛ̈n nyuɔ̈th kɔc, yen ka cïn ambassador bɛ̈n, bï bɛ̈n tïŋ ë paanë ë South Sudan. Aba summarize. Ee performance ke mïthkuɔ, kë cï mïthkuɔ looi, ku wek kɔc ke Karatina, ku Nyieer as whole, ke Nyieer County. Yen ka cïn kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ke kɔc community, they decided bï kɔc cɔl, cï man cïn yï bï cï bɛ̈n, kën abun, ku man cïn MCA, ku man cïn bɛ̈n, let me summarize a little bit. Ku man cïn MCA bɛ̈n, ku ambassador, ee can bï ke bɛ̈n ŋic, paan ë cɔl Nyieer County, ee yen, ë kë loiku tënë, ee performance student from primary, Warakul Secondary School ayï bɛ̈n. Atem Ajuk tɔ̈ nɔ, ku Atem Deng, please come. Okay, our invited guest of honor, guest speakers of the day, distinguished ladies and gentlemen, all protocol observed. Good afternoon, good evening, I'm sorry. I greet you all in the name of Karatina. My name is Malek Mayor, the Secretary General of South Sudan Association in Karatina. I'm very honored to stand before you today to just give a brief details of what we are here for, as has already been said before. Our main reason that we are here is to celebrate for the performance of our candidates who have sat for the 2022 examination for Kenya Certificate of Primary Education. I'm very honored on behalf of SAC, that is South Sudanese Association in Karatina. I'm very honored to stand before you. May I once again welcome each and everyone to this wonderful event. It is a great pleasure to host you here today on behalf of SAC in Karatina. Before we get started, I would like to express my sincere gratitude to all of you who have generously helped us to make this event become a success. Thank you so much. And without misspending and squandering much of your time, may I now recognize the presence of our invited guests, starting from our invited guest of honor for this occasion, Duot de Manyang de Duot. We honor you. Welcome. Thank you so much. May I also recognize the presence of our invited guests also. Among them is Honorable Kuol Agok, the Embassy of South Sudan. Thank you so much. And not to forget, it is also my great pleasure to recognize the presence of Member of County Assembly, Honorable Watson Weru. We appreciate your presence. Feel welcome. May I also take this chance to recognize the presence of all the invited guests, starting from our religious leaders. Kindly wave at the crowd. Thank you so much. You feel welcome. May I now take this chance to recognize the presence of all the invited guests from different schools, that is various schools, starting from one of our best schools, Dimakanini Fraternity, led by Lincoln Mr. Njogu. Feel welcome. May I also recognize the presence of representative of Alba School. Kindly, I haven't received your name. If you are there, wave at the cross. Thank you so much. Before I get seated, may I welcome you all once again. For those who have availed themselves for this occasion, we are very pleased to receive you and welcome you. Spend this time with us while you are comfortable with us. Thank you so much. Before I get seated one again, may I also recognize the presence and show you the members of SAC fraternity, led by our chairman, Majur Chol. I may not be able to mention. Kën bï Malek bɛ̈n lueel tɛ̈n, alooi wɔ nhïïm, bï lɛ̈k wok ëbɛ̈n. Kaman kuec cï bɛ̈n, ku acie piny thoŋdɛn Muɔnyjäŋ. So, ke kën looi rɔt akäl ënë cï duɛ̈ɛ̈r ke nhïïm, ku buk jal a tueŋ ke këdäŋ bɛ̈n bï wok. So, yïn Malek yïn cuk leec. So, wo bï la tueŋ mɛn, ku ka bï lɔ Bible. Acie Nhialic pïïr. Okay. Nɔŋ kɔc kuc ɛn, ɛn ka abun Samuel Kɔn Juɔt Majök. Ku kɔc juëc wek aŋic ɛn, ka ye Pastor Samuel Kɛɛi Majök with our online ministry. Wek kɔc ëbɛ̈n wedhie, an buk ke kaman. Ku na bɛ ke kaman ka lɔ Bishop, wärda Bishop Abraham Yol Nhial, alë ba leec në pursa cï yen ɛn, awër Nhialic ba rɔm wën wɛ̈i. Nɔŋ kɔc cï bɛ̈n, ke ɣän lec kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca kek loor. Allow me to pass my greeting to all invited guests. My name goes as Samuel K. Majuk. I came from Sydney in Australia. Verse 10. Cï dɛn dï man thëëi atɔ̈ në buŋ de Korintho ë tueŋ, cök dït 1, cök thiin ë 10, yen aba kueen wek kɛ̈ɛ̈c thïn. The word of the Lord says, I appeal to you, brothers and sisters, in the name of the Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and there be no division among you, but that you may be perfectly united in mind and thought. Some of you may think why the verses of today is not connecting with the education as we are about to celebrate. But I want to say one thing. Without unity, we cannot achieve our daily need. Without unity, we cannot be able to stay with the host community that has welcomed us to stay in this county. This message was written by Paul to the people of Corinthians. He appealed to them. He called them brothers and sisters. And he said to them, "In the Lord, I request you that you may agree with one another, that there may be no division among you, that people may be perfectly united in the mind and thought." We, the community, the people of South Sudan who are in Kenya, who are currently in Karatina, I think we all came from different backgrounds, from diverse backgrounds. But what joins us together to live together, to coexist as one community, is unity. It is unity that we are able to stay with one another as a family unit and as a community. I know there is church, there is community leadership, but without church, without community, without unity, our church will not stand. Our community will not stand. We will not be able to mentor our children. We will not be able to educate our children. And without unity, the host community will not coexist with us. So Paul was appealing to people of Corinth, but today I'm appealing to people of Karatina that there must be peace among you, unity among you, and you will achieve the peace and love of God. As Paul written in the Second Corinthians, in the following letter, Paul actually mentioned that with peace and unity, you will enjoy the peace and love of God. So for you to enjoy your fellowship and the way you will live among each other here in Karatina is to have peace and unity. Ba wɛ̈tdï ba summarize wek kɔc ëbɛ̈n. wek abun cï bɛ̈n, ku wek community. Cän bäk rëër, bäk lëu röt kï, ee bäk röt mat, bäk röt gam. Bäk röt nhiaar, bäk thök ya lueel. Në kanitha kun yic, na memberkun ë community. Cän acäk röt gam, ku nhiaarkï röt, ku leŋ dɔ̈ɔ̈r në weyiic, ku ee mïthkun alëu kek piööc röt kï tënë. Ku na weyiic tëëk në kuɛɛt, ba weyiic tëëk në kuɛɛt, yani jurë, I am from Bahr el Ghazal, I am from Bor, or I am from Twi, kek gakun aca kek lëu. So remain unite under one voice, under one mind. Actually, acï Paul acï lueel cin ëtɛ̈ɛ̈n, ku lueel ayïku jam, an raan Apollo, an raan de Christ, Yecu Kritho, an raan de Paul, ke kanitha acï kɔ̈ɔ̈c acï lëu. Ali kanitha, ku në ye kööl lɛ̈k week, wek kɔc Karatina. Bäk cï jam an mony Bahr el Ghazal, an mony Bor, or an mony Twi. Bäk tɔ̈ one mind, one unity. Ke riëëu, riëëu ë baai tënë, ke pïïr mïth acï we bï dhal. Wek mïthkun abäk lëu në tïŋ. Agut cï tën ke message ba lɛ̈k week, ee bäk mat, bäk röt nhiaar, yen abï we rëër, okay, yen abï we ye lëu. Cän buku celebration de candidate cï bɛ̈n ye köölë, cï ŋic luui, kë liu ke luɔi, ee kɔ̈ɔ̈c cï we kɔ̈ɔ̈c wën ë keek. Kë liu ke luɔi bï ke tim, ee wɛ̈t ye ke tɔ̈ kenë Nhialic aya. Të cïn Nhialic, ka cïn raan lëu tim. Të cïn Nhialic, ka cïn mät, ku të cïn Nhialic, ka cïn unity. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. Let us pray. Lord Father in heaven, we thank you so much for giving us this day today to celebrate the success of our children. As we have learned from your scriptures today, Lord Father in heaven, without you, we may not remain united. Without you, we may not have the same mind. Yïn thiëcku man thɛny Bɛ̈nydït, në Bible cuku piŋ në thon de Paulo më tuuc le Korinthoi, ba mät ca tɔ̈ në weyiic, ba nhiëër ca tɔ̈ në weyiic, ba ke mïth thii tɔ̈ röt keec cï luui Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, ba ke jɔu në ke kën ke deer, ku ba märken, ku wärken, kɔc tɔ̈ në ɣän mec, ba ke ya kony aya, ku ba ke ye cɔl mät, ba tɔ̈ në kɔc guɔ piɔ̈ɔ̈th, ba ke tɔ̈ ke cï mat, agokï rëër röt ke, agokï lëu, ku yïn buk leec, rin ke Yecu Kritho Bɛ̈nydïtda. Amin. Kuɔl Agɔ̈k aca mɔ̈ɔ̈th, acï kɔŋ bɛ̈n ë paan ɣɔn ke wo cï nïm duëi duëi, rin ke Nhialic. Wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiaar arëët wodhie, wo kɔc cï mïth dhiëëth, ku jɔl aa ca bɛ̈ɛ̈i bï ke lɛɛr ë thukul yiic. Acïn raan cï nɔm luɔi ë Kenya tën agut cï Karatina. Hello. Ade nïm luɔi kedhie. Acïn raan cï lui, eh? Ɣɛn lɔ. Wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiaar wodhie. Acï ca bam thiin ë mïth piööc. Aca ke leec. Ai lɔ kura yic, ku ka ye ke piööc. Ku mɛth ëbën aya luɛl de Kërthiën piɔ̈u ë la looi, ku ka ye wɛ̈t akäcken dɔ̈ɔ̈r. Rin ke Nhialic. Ke wo diäär, ke yeku lëu ë mac, ku mɛnh moc acï lëu bï tek lëu. Arabï cath ë Junub tën cï rɔt looi. Ee bä meth cie cä mam, ye kë ben pïïr, ku aye të ben töc, yen ke lon ë ku lëu rin ke Nhialic. Wek ca bä në Karatina, wek ca ke leec rin ke Nhialic, wek cï mïth lɛɛr tueŋ. Aba buk leec. Luaŋ baai diɔ̈ɔ̈r ë guɔ̈p liɛɛr ë cäi. Aman ka cï mïth dïït. Aca buk ŋa tïm leec, ye ŋa gɔl Karatina, ku jɔ ba dhiëth ë mïth karou rin ke Nhialic. Ë mïth kɛ̈ɛ̈n ka luny ë kueer de yic abumdït. Yen ë kë lɔ tïŋ ë tik guɔ̈u, yen acï ke mïthkuɔn ke cääl ë rin ke Nhialic. Abë lɔ tueŋ, wek mïth, mïth ke Karatina, aye mɛnh cï kën puɔ̈u gɔ̈r ku nut ë ka lueel cï wïïk ë meth. Wun nɔm ade duŋɔɔr, cï man wään yen ŋɔɔr baai, ma gɔ̈t ë ŋɔɔr, ku lëk ke kɔc ciëën ke lëk ë nɔ̈k. Lëk ya kɔc wiëër aya. Wek mïth wään cï raan ke diäk abëi ku nut, mɔ̈k röt nhial wec cï tim rin ke Nhialic. Wek cï tim, ë raan cï piɔ̈u lany ku lueel ke ŋa, ë ŋa cï tim. No, wek cï tim, rin ke Nhialic. Kë bäk looi, mɛɛn ë ŋa yen bä cieŋ. Wärkun kï ka rɛ̈ɛ̈r ëtën, we mïth. Kek aa wärkun ë käk, ka wën cï bɛ̈n ë Karatina, ka wën cï bɛ̈n ë Nairobi, ade ŋic wärkun, alë wek ë dhiëëth. Ee kënë ya ke tïŋ man ka rɛ̈ɛ̈r ke lɔ kɔ̈u. Ayï kɔc kɔ̈k aa cieŋ abun, ku kɔc kɔ̈k aa piny ciip, ë looi kë yït, ee kënë akaar bäk ke tïŋ we mïth. Ku we mïth wään cï gätë, ade të ye Gambela riääk nhial. Ee ye meth kɔŋ looi cï piɛth aa miäk ke cath ë cään nɔm ku lek röt caal. Aa röt la caal ku wan kë tï dhïth keek. Acïn raan bä cɔ̈t ë ruöön ë raan ë dhiënh meth, acïn raan caal. Kɔc ka ye ke caal ë cäri rin ke Nhialic. La ku nyɛi ke wɛ̈ɛ̈l ku ke yɛn cï tiam wään, ku yɛn cï yen wään. Bï raan ë wël en arɛɛm koor, ke ka cï cuar pïu yiic rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë lɔ tueŋ, akënë lëu luɔi thukul dɛ̈t atɔ̈ tueŋ. Ku cïn kony ë raan bɛ lɛɛr të niɔp atɔ̈ tueŋ. Taikë thok apiɛth ku luɔikë, tääukë nou, wek mïth awään, rin ke Nhialic. Luɔikë apiɛth, rin ke Bɛ̈nydït. Na cï raan jɔ lɔ rial acï jam athur, ku jɔ thiëëk, ku jɔ ben lɔ dek ke kakɛn kë, ka cï lueel aŋɛ̈u acï luui. Ku man wek ŋoot ë dheripic rin ke Nhialic, lakë tueŋ rin ke Bɛ̈nydït. Wëu ke yen ke wek kuɛ̈n acï ke ben ke tääu ye köölë. Akuc man wɛ̈ɛ̈t ajɔ wath ëlë, ke mɛ̈ɛ̈r jɔ lɛɛr thukul, ee këpiɛth cï meth bɛ̈i rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn të dït bän ke thïn. Am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Ku ja muɔi ba leec, ku ja cabab leec, cabab wek cak leec. Kura ka, ye we daai, meth ku ke ee daai wei wööt ë la rɔt bï la rin. Wek, duɔ̈kkë wɔ ca dee mïth keek, ke rin ke Nhialic. Wek, wan tiŋ Alin Gäräŋ Deŋ Kuek, ke rin ke Nhialic ë lik payam. So, wo la tueŋ apuɔth ke bï wan mat luɔi summarize can bï kaman kuec cï bɛ̈n bïk piŋ en kë loi rɔt. So, Jimin ca ye 1 minute ba luɔi summarize everything. Okay, I will just be very brief, so I will not be able to translate all the things she has said. But the most important thing I will say is that these people you are seeing here, we are being managed by a pastor. I think that old lady has really helped Karatina and the people. I think Mama has just said that you pass in primary school very well, but when you go to high school, you start saying that I'm very clever, I'm bright. Then you start taking miraa, bangi, all those drugs, and then you will end up being nothing. We are not here to produce, let me say, we will like it. So I will be very brief. Okay, thank you. Let me just stop. Yen ka dï can cï ben kuany yic ben block en. Wo la tueŋ ke ka juɛ̈t da puɔth, wo ka nɔŋ representative from primary schools tɔ̈ tɛ̈n, but akëc bɛ̈n ëbɛ̈n. I only have two teachers from Alba and Dimakanini. So I will start with the Alba Primary School. So, Miss Jerry, you are highly welcome. Come and say hi to our people, the South Sudanese community in Karatina. Na kila mtu kulingana na itifaki. Hamjambo? Kindly allow me to use Kiswahili, ni lugha ambayo nafahamiana nayo vizuri sana. Nawashukuru nyote kwa kutualika hapa. Nitoe udhuru wa mkurugenzi wa shule ya Alba ambaye hajaweza kuhudhuria leo. He has sent his sincere apologies for failure to attend, but I'm officially here to represent him. Nina furaha sana kufika hapa ambapo naona watu wanashirikiana sana. Nina furaha sana. Ila kuna jambo moja tu ambalo ningependa niwe warefu kama nyinyi. You know, when I'm standing there, as I enter, everyone is looking at me like, But nitakuwa natembea hapa sana. I really feel very welcome and I promise that I'll be visiting here. Probably I'll become taller. Nashukuru sana kwa kualikwa hapa. From Dimakalini Primary School, we have our head teacher, Lincoln Jogu. You are highly welcome, sir. God is good. Another time. My name is Jogu from Dimakanini, and I have a group of teachers, so I think it is important that they just rise and wave at the crowd. We are around 15. Thank you very much. Thank you sana. I'm very happy because I've seen majority of you. Asante walimu. Majority of our leaders here were once our pupils at Dimakanini, and we are very happy also in the list of top 10 that we are going to award today, six of them came from Dimakanini. Therefore, that is a great success. And today we are very happy and honored to be invited here. And we are now starting junior secondary school. And I request you, because I have not had you being invited by Miss Jerry from Alba, I would like to sincerely request you all to join us. We have high class junior secondary, and we can plan today. You have been in Karatina for so long. You make Dimakanini your school. You come all, hamwezi jaza, and we shall be very happy. Asante sana, and God bless you. Apuɔth, ka nɔŋ kë ca nɔm määr, kën very important. Ku ka cï ke nyuc tɛ̈n, and we are all human beings. The way. To the non-Dinka speaking communities who are here today. Kuna washroom pale, please. If Heritage. Ɣɛn ë tiŋ Ajuŋ, Ajuŋ Patuɛɛr. Ë paan ë ler wei na bä kë cï kën cök tääu piny yïn ler kë jël. So woi jiɛɛr ɛn ya Ajuŋ Pakeer. Ku jɛ bɛ tɔ̈ adäŋ monydiɛ̈, raan ë dhiëth en, cɔl Juŋ Kun Manyaŋ. Gɔɔr yïn ya cä la nyuc 5000 Kenya shilling. Thank you. Okay, wek kɔc kuɔ. Ɣɛn an tɔ̈u tënë briefly, ke kaar ba lueel, or ke bï ɛn tënë man, ee kërë mïth kuɔ, mïth wään cï nyuc, can ba mɛk ken ba ke bɛ lueel, acie mɛk. Të cï ke looi thïn wään cï nyuc ke KCPE, ku ke cï ke yök, ku yen ke cɔl wok cä tɔ̈ tënë ëköölë. So yen ee ka ba lueel ku ba la nyuc piny, ku bï lɔŋ dïïtë, bï ku je bɛ lɔny thok ëlë, can yen man ɛn wok cïn time. Time da acï lɔ, ku ka wok ka kɔɔr buk dɔc coŋic. So, wek kɔc kuɔ, mïth kuɔn ke Karatina, wään nyuc ë ruɔ̈ɔ̈n wään kën, results ken acï bɛ bɛ̈n bï, ku keek aa results piɛth arëët dïïtë, aa convincing, wo mit piɔ̈ɔ̈th keek, ku yen acï wo nïm maat ëkööl ë thaar cï kööl kënë, can buk keek bɛ luɔi celebrate. Namba kɔc ke nyuc, so keek cin kɔc ke nyuc ëbën, kek ee mïth kuɔn ke South Sudanese, aa mïth ke 32. Mïth ke 32 kek aa ke nyuc ë ruɔ̈ɔ̈n wään. So wek kɔc kuɔ, të bï wo ye cieŋ maŋ aŋoot abï jɛ bɛ̈n. So ee namba kɔc ke nyuc kën, ke luɛɛl kënë. So ku nyuc cï ke nyuc, to your surprise, raan tueŋ, mïth wään nyuc raan cï number 1 dɔm, raan yen ɣɛ̈ɛ̈c Karatina, ye ruɔ̈ɔ̈n wään kënë, anɔŋ 414. 400, oh, no, manage, manage, 408, 408. Ee yen ye highest. So kë tiɛn ë kɔc bäk jɛ maŋ apiɛth wek kɔc kuɔ. So ee yen ye mɛnh tueŋ kën aa cɔl Bol Magir Deŋ. So anɔŋ 408. Raan dɛ̈t lɔ ye cök ya dɛ̈t, ee raan ë cɔl Gɛrɛŋ Agany Gɛrɛŋ. Anɔŋ 407. So Gɛrɛŋ was in Dima Kanini. Okay, okay. Okay, mïth wën nɔŋ yï Bol Magir ke number 1 akɔɔr bï ke bɛ̈n tueŋ tënë, akɔɔr keek bï ke bɛ̈n tïŋ gup. So Bol Magir Deŋ bär tueŋ tën kënë. Bol Magir, Bol Magir. Gɛrɛŋ Agany Gɛrɛŋ, hurry up, hurry up. Gɛrɛŋ Agany tɔ̈ tieu. Dɔc bɛ̈n dɛ̈. So Bol Magir, who was the top, scored 408 from Alba School. Rɛŋ Col Ayik, Rɛŋ with 404. It was a tie. Rakaraka was taken by Kueŋ Col Manyok. Kueŋ Col Manyok, 105. 405. From number 1 to 5 is 400, and we are still going. Under A, Aɣɛɛu Manyɔŋ Deŋ. Aɣɛɛu, Aɣɛɛu. Aɣɛɛu Manyɔŋ Deŋ. Aɣɛɛu dɔc bɛ̈n. Is a female. Kuek is also from Dima Kanini. Rɛŋ, who had 407, is from Alba School. Kutus. Okay, the other person is Adol. Adol Geu Apec. Gen Apec. Adol Gen Apec. Adol Rak. Mabior Bol. Mabior Bol Mabior. From Dima Kanini. With 402. 402. Mabior. Akoi, Akoi Deng Bol. Akoi ba? Female. He scored 401. Which is from Dima Kanini, Duot Manyang, Kuer Duot Manyang. Kuer Duot. So Kuer, come forward. Kuir, come forward. Which school? Which school? From Brookfield Academy, she scored 400 marks. 400 flat. Kuir, Kuir, Kuir Aleer. Okay, Aguer Madiŋ Aleer was from the government school. He scored 391, and we had to reach the top 10, and they are here. Father, we thank you so much for who you are, for the many blessing and the blessing for these young people. That, Lord, you give them wisdom that come only from you. We are so grateful for what you have done in our community. Continue to bless them. And continue to provide for them to go to school that they want in their heart. Finances, Lord, we pray that you will touch the people who have money to support them so that they can be able to learn and be a great people of your church and great people of our community, great people of Kenya, and great people of the world. Father, we pray for the school that they went to, for the teachers and the leadership of those schools that work hard to make sure that young people will succeed in their exams. May you continue to work with the teachers and with the schools, that, Lord, the children that will go to sit this year will go higher and higher. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Opportunity once again to thank Mr. Lincoln Jogu for the great work he's doing to our kids. Mr. Jogu, last year, he took 11 of our kids for sponsorship from class 8 last year, and they all did well. So we need to appreciate this guy for the work he's doing. So, Mr. Jogu, I don't know how we are going to appreciate you as the community in Karatina, South Sudanese, but only God is going to reward you for that. So I'm going to mention the names of the students he sponsored last year, and they all did well. Some of them, I read them before, and we all agree with that. So Garang Agany was from Dimakanini, Kwek was from Dimakanini, Agew was from Dimakanini, Agot was, Agon Agany Garang, eh? She was from Dimakanini and she scored 700 and, no, I'm sorry, I'm sorry, 176. She's a female. She scored 376 from Dimakanini. So you were supposed to clap for that also, eh? So Deng Garang, I'm reading the name that I had not read before, eh? Because I was reading the 400. But now, there are some who are under scholarship and they all did well. I had not mentioned them. So that's why I'm repeating, okay? So we had Deng Garang Bul, he had 386 from Dimakanini, right? Kueng Allen Garang had 356, also from Dimakanini. Duom Garang had 300 and, is this functioning? Okay, Duom Garang had 375, also from that school, Dimakanini. Kuol Machok, Kuol, I don't know whether he was from Dimakanini. He had 381, also did well. Deng Pajeth Bul had 371. Ke kake aa kɔc ke cï Dimakanini ke lööm last year, bï kek lɔ kuɛɛn abac, ku keek ëbën acï tiëm ëbën, anëŋ kë cï kïth ke diäk lɔ tueŋ ëbën, acïn raan cï kïth ke rou yök. So, yen ɣɛn ke kueen, can ago kɔc kuɔ ago piŋ that mïthkuɔ acï luui apiɛth ëbën. So, that one was from the Dimakanini, 11 of them, and they all did well. So, Alba School was not left behind. They also sponsored some of our students, and I would also like to thank the Alba School for the great work they are doing also. The same work Mr. Jogu is doing, they are doing it exceedingly, if I may use that word. Because why am I saying that? Alba School is sponsoring our kids right from class 5 up to class 8, and from class 8 to form 1 up to form 4 for free. That one you have to clap for it. I mean. Because it is not easy just to take a child and go and sponsor, and you are also an hustler, as it is a narrative for the UDA. Mr. Watson is here, and he is aware of that word. Okay. So, Alba School, we are so happy as the community. We invited the director from Alba School to do the same thing that we did to Mr. Jogu, to thank him for the work he is doing to us. But he was unable to come because of some circumstances, as it was said by Miss Njeri. So Alba School head Bolmagir Deng, he was totally free. He was under sponsorship for free, and he managed to score that high mark, 404. That one was from, it was a generosity from the director of Alba School. Reng Chol Ayik also was from Alba School for free. He was under scholarship for free. Also, Buldeng Atem was from Alba School. He scored 356, so he was also under sponsorship, courtesy of director of Alba School. So I'm not going to take much time because we have a long program to continue with, but I would like to stop there. Lakini, there's one thing I would like to add, courtesy of Mr. Jogu, Lincoln Jogu. Mr. Jogu has extended his generosity and he promised that he's going to sponsor Garang Agany Garang. Kɔc kuɔ, kë ye lueel en kïn, aye Mr. Jogu aye lueel Garang Agany Garang, aba kuɛɛn ë high school, ë secondary school for free. Abac, abac. So, yen ë kë ye lueel kën. So, Mr. Jogu, we are so happy and may God bless you for the work you are doing to our kids. God will reward you. We cannot reward you. So may I stop from there and thank you. Kɔc kedhie kɔc ëbɛ̈n, we cuk keek loor, cïmën wën cïn ye lueel. Nɔŋ raan töŋ kën ku recognize, wo nɔŋ Kiir Gäräŋ Kuir. Yen ë piac bɛ̈n, Kiir ku tɔ̈u tɛ̈n kï jat cin nhial, ba kɔc muɔ̈ɔ̈th. Good, shukran. Kiir akan, ë bɔ̈ në biäk de dan da ɣer biäk cie. Ba yïn Nhialic në paannhial, du ba lec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Andi kamaan kuɔn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, aca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Aŋɛ̈ɛ̈r bishop keek, ë raan dïït ë käk wëi, Abraham Yɔl Nhial, ya luɔi welcome rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jiëk. Aa, yen ke Katina kënë. Thɛɛi cïn ɣɔn bɛ̈n ɣɔn paan cɔl Katina, yen ke Katina kënë adhiac tëde. Fa yïn ya luɔi welcome rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wën aa puun cath kënë yïn kedhie, ku jɔl yen ke kë kɔɔr ku rok yic tënë, yen ka ca wɔ tɔ̈ rok yic tënë. Ku jɔl aa raan dït dɛn akuma, Kuɔl Agɔɔk, ya luɔi welcome rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lɔ jiëk. Piɛth arëët ba mïth ku ya neem, ku ba cɔ̈r rötden ba ya piŋ. Ana cïk yï cɔɔl, ke yïn ka yï ke ŋɔ̈ɔ̈th, yïn raan dït dɛn akuma, paan cɔl Nairobi area. Fa ke week, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ke we kamaan kuɔ. Fa welcome, yen ke Katina, Nhialic kenë week. Bä luɔi piɛth pïïr kënë bï we bɛ̈n thïn. Fa we ca ke loor në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jiëk. Rin cï ɣɛn cɔl Rebecca Gɔŋ Ayuen, agam Yecu Kërtho ke ye dulöŋdiɛ̈. I sat my KCPE and KCSE in 2000 here in Kenya, in a place called Katilu Secondary School. We used to, kë yok lueel, sorry, I will talk to these people. They are more than the English speakers. Kë yok lueel wan en kuïn wɔ we mïth. Ayok lueel la, aye ŋa lueel an bï ya diktor, ku lueel ŋa an bï ya lawyer, ku lueel ŋa an bï ya engineer. Ë ka wanë, kɔ̈k acï luui, ku kɔ̈k akën bï luui. But kë ba lɛ̈k week, ee të cïn your goal, të cïn a set. Të cïn your goal set, ku lueel an bï kënë looi ka lëu. From today, we ba ke thiëc ku luɛɛl, we kï cï ke ŋic tim, we cuk ke leec arëët. Where to from now? Yöŋ bäk looi, yöŋ bäk achieve. Ayak dreamers, ku we lak secondary school, ku luɔi ku completed apath, can bï we ba celebrate cï man ë köölë. Duɔ̈k ca thök ë köölë. Cï raan la nyuc, cï mama lueel wën tɛ̈ɛ̈n, cï raan la nyuc. Ku jie rëër ku lueel, ɣɛn abï ba tiëm cï man kööl an can tiëm, kɔc acie tiëm abac kɔc aa luui. Agut kɔc kɔ̈k cï tɔ̈ thukul yiic ku yak yaŋ, cieŋ kë cï mïth ke looi ye köölë. Na cï la thukul yic, kë ka ye physics lueel, lëk yïn cï raan ɣɛɛc cual awai, lueel an tääu cual awai, awai ka thiek arëët. Të cuɛ tɛ̈ɛ̈u yïn cual awai yïn nɔm ku jɔ ɣääc, ku jɔ kɔ̈ɔ̈c tëtök aa tïu cɔk piɛi, kë yïn ke luui. Ba na tääu cual awai, ku cath wën ë yen, ka luel ka work aca done. Cän aye lueel ke the distance, the work done, a distance you move, plus the force to weight onto you. Cath ka piɛth ku luɔi kë luɔi, ku we ba celebrated miäti. Lɔ̈ŋ aliu thïn, ɛn abun ku lɔ̈ŋ aliu thïn. We buk ke ya lɔ̈ŋ acan bï Nhialic bï we yen pial guɔ̈p, lakin tiëm ë këdu tök. Tiëm acie laaŋ. Na ca guɔ̈p pial ku cuk lɔ̈ŋ ba guɔ̈p pial, kï ca luui apiɛth. Arëk yïn cï raan wën alueel nɔn raan ye lɔ, akɔɔr bï ke lottery kɔɔr bï gut. Alueel ye lɔ lɔ̈ŋ luɛɛk, ku lueel Nhialic cɔk gut lottery. Anhiar du be lɔ Nhialic cɔk gut lottery. Anhiar ke be lɔ Nhialic cɔk gut lottery. Awɔŋ ja bun je yök, je lueel ya welec. Lɔ wɔc ticket ya. Wɔc ticket acan ba lottery, ba bïny ja ya lɔ̈ŋ ye ticket du ja cuar. Yen akën lɔ thukul yic, ku cɔk lueel, ku lueel an bï tiëm cɔk na good dream. Kïn cï lɔ. Ee ladhim ba dream dun, ba maar kën your hard work, yen abï ŋiɛc luui apiɛth. We cak leec we märkuɔ, lon yak looi, lon cak luɔi röör, lon cak luɔi Junub Sudan. Na cɔk we ca tim agut cï kööl. Aluɛɛl ë kööl anɛn nɔŋ tiiŋdiɛn kakë tɔ̈ weyiic, ë nya col alëu. Yen man en amuk mïth, yen ë ke lɔ̈k dhiëëth ku aliu thïn, cï tän wään ë wo lɔ tɔŋ. Mïth wään ye ke dhiëëth kɔc cï lɔ tɔŋ, abï pïïr ke cï, we märkuɔ. Ŋot we dɛɛr we piɔ̈ɔ̈th. Guɔ̈më abï Nhialic abï aa cool cï kënë ëköölë. Cie tiiŋdiɛ̈ kën acï rëëtic, guɔ̈m kën rëëtic, ca lueel këlä. Yen acï gum arëët more than me. Cï gum arëët. Ala guɔ kurkur. So lon yak looi acaŋ ya gum, ku we nyɔl ke cök, ku Nhialic ago ya kuɔny aya. We cak leec, thank you very much. Bishop Abraham Yal, ku Ambassador Kuɔl Agɔk, ɛn cï bï jam. Jam ban jam ɛn bï jam dït. Ku din kën aya nhiaar can buku ket wɔdhie. Ee din ë lɔ̈ŋ, ee din ë kɔɔr röt tääu de Nhialic cin. Na bäk ɛn puɔl, ke din kën aya kɔɔr can bä kiɛɛt. Ku buku gam wɔdhie kuluk, buk röt jɔt. Yïn yöku leec Awä Nhialic pïïr, luɔi ca looi në wɔɔk në piny nɔm ageer. Yïn yöku leec Awä Nhialic pïïr, cï luɔi ca looi në wɔɔk në piny nɔm ageer. Ee miɔɔcdu Bɛ̈ny, ee miɔɔc ajuiir. Ɣɔn tuöc yïn wɔɔk nyɔŋ de kɔc në luɔidu yic, ke cïn raan yic en, yïn ë ke nyic en, yïn mɛn tuöc wɔɔk. Acï dhiëëth ke thöŋ ke raan, ku ye dɔl cï wɔɔk, wɔ mɛn ye kɔc. Tiɛm ageer kɔ̈u ë yath diäŋdït. Amol mɛc raan ëbɛ̈n acï guiir ë yïn mum alɔŋ wei, cï yïn nɔm riɛɛr ë piny ë mum. Ɣɔn ciɛk yï raan ë tuuric piny, ku kuɔth yic wei. Wɔ deŋ wei, wɔ mɛɛr piny kek Nhialic de pïïr. Cök akër abuk ket. Ee yen, yïn ye kɔ̈u bä. Ɣɛn ë la jiëŋdu, ka cï piɔ̈u yen le piath. Ku aye ciir në wämïïm ëtɛ̈ɛ̈n, ku acuk ye deet, lueel yen yic, ka cï piɔ̈u. Baai le ye thɔn ɣɔn yen ke ye dhöl ku pïïr. Diäŋdït, raan ëbɛ̈n acï guëër ë yïnhom aluäŋ wei ku acie yic. Ɣɔn ciɛk ë raan ë tuuric piny, ku kuɔ̈thic wei. Wɔ deŋ wei. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyuc. Na ca rɔt tääu në Yecu Kërtho cin, kïn cïï bï liɛɛr. Kë cök bɛ̈i ëkööl ë celebration, buk kɔc cï tiam buk keek bɛ̈n celebrated, buk Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Ke yen ala piɔ̈u yum arëët tënë wän määth, Duɔ̈t Manyaŋ, man cï ɛn cɔɔl, ku cɔl wɔ wedhie ku luk bɛ̈n tënë Karatina. First of all, kan yen ëkööl diɛ̈n tueŋ ban bɛ̈n Karatina, ku Nhialic ca leec. So Nhialic abï tɔ̈ kenë week, kan ë kënë miɛt puɔ̈u, ku na ye kënë miɛt piɔ̈u, ke mïth kek aa luui ke celebrated. Ku na luui ke celebrated, ka luui ke celebrated wɛ̈t, ku ke bä gam. Yan mïth cï tiam acak yiëk 200 dollar. Akuën tök ëtɛ̈n kënë, Samuel Kɔ̈ɔ̈t Kɔn Majök, ŋa ba yen akuën tök, kë thiin bï lueel, ku juëc röör yïn raan. Chief Abraham Yel Nhial, ku jɔl ambassador, ku all invited guests, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, ku wek ca kek loor. Na ye bɔ̈ kë cï gääu, ke rin cä ye cɔl Samuel Kɔn John Majök, ɣɛn atɔ̈ piny de Australia, ku paan tɔ̈ ɣɛn thïn ë paan cɔl Sydney. An cï bɛ̈n wään, when my family kek atɔ̈ piny de Nairobi. Invitation apiɛŋ tënë wän mäthda Duɔ̈ɔ̈t through Bishop Abraham Yel Nhial. Yen wɛ̈t ba mat në wɛ̈t de Bible ca lueel wën tueŋ, na ye bɔ̈ kë cï gääu ke buŋ de Korintho ye cuk piŋ wën ku kë jiɛɛm en, ee kë ye cɔl buk röt gam, buk nɛŋ unity, ku buk tök buk ya looi, të tɔ̈ wɔɔk in the exile, të tɔ̈ wɔ röt kï, ku cuk wɔ cin dɔm ku luui ku tök, ke ke lëu ku abuk lëu. Të nɔŋ candidate, nɔŋ mïth wën cï tiëm, anhiar ba lɛ̈k wek luɛl yen, wek kë piɛth acäk looi, but kuɛn akën kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, do not stop. Continue to study, continue to read, ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, KCSE, në ruɔ̈n bɛ bɛ̈n ke 34, ka buk bɛ̈n bɛ celebrate. Also, I would like to thank the leadership of the South Sudanese community in Karatina or Nyeri for this wonderful event. You know, it look very simple now to the eyes of the people who are here tonight, but it is not something simple. Yen anɔŋ bï kuɔny ke mïth awën, abïk ŋic community akääc kenë keek. Ku anɔŋ bï kuɔny mïth kɔ̈k again, mïth kɔ̈k awën daai man thiɔ̈ɔ̈kë, abïk ŋic abï lui apiɛth, because parents ku community akääc kenë keek. I would like to thank the government of Kenya, especially the leadership of the mayor and the government of Karatina County, for the way you have actually cooperate with the South Sudanese community in your area. As a host community, I want to say thank you so much. Peace and love of God be with you, and please continue to support South Sudanese. We are sisters and brothers, and I'm sure there are a number of Kenyans who are now in South Sudan. We look after them, we care for them, and we also cooperate with them. Please apply similar modules here in Kenya. Wek ca kek leec. Thank you. Akutnhom de community de Karatina, biäk de leadership Majur Cuɔl, raan cɔl Kiir Garaŋ Kuir, yen acï we yiën 10,000 Kenyan shilling. Kiir, rɔt jɔt ba kɔc wek kan. So, cï piɔ̈u miɛt nɔŋ week arëët. Ayïk Col Gɛɛu kaman wën cï jam, cï we yiën 10,000 Kenyan shilling. Ku wɔ nɔŋ Reverend Dominic wën, acï we yiën 200 dollar wën. So, wek cuk ke leec, Nhialic kenë week. Në mɛɛn, ke raan yen bï bɛ̈n ëmën kënë, Reverend John Chol Dau, yen ka bï bɛ̈n. Honorable Watson, the MCA for this area, thank you very much for coming here, and our ambassador, and our Lord Bishop, and all the clergy, and the students who have been actually celebrated today. Congratulations. And today I don't have much to say. I just feel very joyful because of the great thing that is happening today. We just came here to accompany our bishop to just pray with our students and encourage our community. So I don't have really much to say, but I just want to point out a few things related to the importance of education to the South Sudanese people. And I want to highlight this to Bwana Watson to know the reason you see South Sudanese here, a lot of them come here, but one of the main reasons they are here is education. We do think that education is important. In South Sudan, in a country of about 12 million people, more than 2.8 children, as we talk today, are not in school. And the illiteracy in our country, as we speak today, not less than 80% of the people who do not know how to read and write. And it is even worse among the women. Over 90% of the women in my country, they do not know how to read and write. And it was one of the tools that the former regime in the Sudan deployed to deny the people of South Sudan education. So that's why you see so many of us would come to school even when they are over age. So when children come to your schools when they are over age, not because they were refusing to go to school, it is the access to education that is very limited in our country. And you know, we have been in war for many years. And even today, we still have our challenges. But we want to thank you. We want to thank the government of Kenya for allowing our people, and especially for the generosity that you have extended to our people. You also need to know that our people in South Sudan are working hard to ensure that our people access education, and our government is so serious, and our representative will tell you later. As I speak here, in that situation that you have heard from me earlier, we all try to respond to the situation of the education. Personally, I have studied a school. Personally, my wife actually. With that situation that you had earlier, my wife challenged me some 6 years ago that we need to do something for the country of South Sudan. And we established our school, Good Shepherd Academy. As we speak today, 413 children from more than 23 communities are in our school, but that is still very limited. So I want to encourage you to do more. And the Kanini School, or I don't know the name proper, thank you very much. I might come to your school and steal some of the teachers to come and teach with me so that you can help our children. So thank you so very much, Bwana Watson and the people of Kenya. Lɔŋ wek, wek diäär, malesh, ku wek kɔc kuɔ, acïn jam dït tɔ̈ kënë ɛn. Ë wɛ̈t thiin ë lɛ̈k kɔc ke cɔl Kenya, ke cï wo cɔl rëër baai paanden. Acan yen woi kɔc ke paan cï riääk. Man cï paanda riääk, thukul aliu baai paanda. Thukul acï tɔŋ dac riɔ̈k, ku cï arëp cï pɛ̈n wo ruääi. Yen ke kë wään tɔ̈ wo roor kan, bï wo bɛ̈n bɛ̈n ëtënë. Man jiɛɛm wokë në kë cï raan aja kuc lueel dï thoŋ Jiëëŋ në buɔɔt yic, ke thir bɛ̈r de kɔc. Akuc gäär ku ka kuc kuɛ̈n, cï man tɔ̈u ëtën, ku lɔku wei yiic cï man ɛn, kɔc juëc ke wek akuc gäär ku ka kuc kuɛ̈n. Ku jɔ rac arëët ë diäär yiic. Ee kënë wek kɔc kuɔ, yen aye wo piɔ̈ɔ̈th riɛl, bï kɔc gär. Acan thukul yen ke kɔc lieu nyïn. Acie kek ke bï wek ke tënë we diäär piny. Wek abɔ̈, ku ka cie live, nɛŋ këde ca piŋ lueel nɛŋ Nɔŋ diäär lɔ live, bïk anäi lɛɛr ë live yic. Wek acï bɔ̈ tënë bäk anäi bɛ̈n a tääu ë live yic. Wek abɔ̈ bäk mïth bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c. Bï mïth bɛ̈n kuɛ̈c jur cɔl Kenya cï thukul liu, ku bäk bɛ̈n a tïŋ, cï man wën cï tiiŋdït awën ë lueel. Ke yen we diäär thii, kɔ̈k wek ke dhiëth ke wäär rɔt kiit tënë ka kuc guɔ̈m cï gum. Na cï ya yen jënë thiinë, ku luel jur yïn ɣön ë Kenya, ku tɛ̈ɛ̈u yïn ëmɛn ë thukulic, kë dïïr yök kɔ̈kkun ke duɔ̈kkë bï bɛ̈n bɛ mär thïn. Cɔm ë lɔ jam dït tök kënë raan bɔ̈ ke jam ë bishopda, ku ca bɛ wuɔ̈r nyin ëmääth. Ke yen an bï rɔt liɔp, ku we mïth awën cï ŋic luui, Nhialic abï a tɔ̈ ke week. Tɛk weyiic tɛ̈ɛ̈n we mïth kɔ̈k kɔc aa bɛɛr, mïth kɔ̈k we aya bɛɛr weyiic ëmën. Dɛɛt ke wepiɔ̈ɔ̈th, bäk dhuk Junub, bäk Junub akony. Panda acï bɛ̈n bei, ku ka bï lɔ looi galam, acï bï looi ë kuɛɛr. An ë cɔl John Col Dau. Rinkiɛ, an cɔl Majur Col, Col Bol. An ë mɛnh Junub Sudan. Wo Junub Sudanese tɔ̈ baai tënë, wo cïn kuat kuɛɛt. Wo cie Bor, wo cie Tui, wo cie Barkadhal, wo kɔc tɔ̈ paan Nyeri. So, ku tanda baai tënë, ku lɛ̈r wo mïth gɛ̈t baai tënë, ayeku lueel Gäräŋ abï dhiɛl bɛ̈n baai tënë nɔŋ wo. So one day wo bï nɛŋ Gäräŋ baai tënë. Okay. Aduai to Moriaga. Mweha. Aduai to Mweha. All right, very good. Nitaongea na lugha ya kinyumbani and I'll mix both language. Bwana Watson, nimeshukuru. Bishop, thank you for coming. Bɛ̈ny Duɔ̈t, yïn ca leec arëët kë ca looi Karatina kï rɔt kɔn looi. Thank you very much. Andrew, thank you very much. Karatina ŋic yïn arëët. Nɔŋ dhaman cï wo kɔn duɔɔt aba lueel thoŋ Jiëëŋ. Yïn cï bɛ̈n kaduan wo thïn ku baba bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i bei, ke wo cï ke tääu wën ë döŋ. Yïn ca leec arëët ëkën, ë kë piɛth arëët. We panda, Andrew yen alony wok dhaman ɣɔn cïn wo mai, aŋiɛc cït ë? Okay, kën acï rɔt, acï bɛ̈n thök, acï thök wo cï nïm bath, acï rɔt bɛ looi. So, Bwana Watson, nimeshukuru sana. Huku tuna feel tuko nyumbani. Huku hatujai treatiwa vibaya, hatujai itwa sijui wezi, hatujai treatiwa, like, we feel like we are at home. Tuna feel ni kama tuko Juba. Huku, as in school, tunamakiwa kama wale wengine. Watoto wetu wanasomeshwa kama wale wengine. You know, we feel like hatujai discriminatiwa in term of education. So we say thank you to the government of Kenya for being there. Kuna watu nita appreciate sana. Sijui, you know, an cï bï jam arëët, but në ka ka ba ke luel. Dimakanini Academy. Dimakanini, nimeshukuru sana kwa kazi yenye mnafanya. You know, it's not easy for an institution, you know, to give a scholarship for, like, 15 students. Last year we got 15 students in Dimakanini who actually school for free. You know, it's a good thing. Say thank you. You're just like, you are a great humanitarian. Keep doing that, keep supporting us. Alba School, we cannot forget who we have A student from Alba. We think maybe Alba, Dimakanini, and the rest of the school, Brookfield. We think Garang will come from those schools, you know. One day, one time, tutakuwa na Garang kutoka shule yako, even Alba and the rest of the school. We feel like that. Again, Bwana Watson. Watson, yak tïŋ, Junubin arɛɛr amara dɛn, nɛŋ amara. He has a flat where South Sudanese are renting and they live in peace. You know, they never have problem. "Oh, you're not paying my rent, oh, this and this." You know, we have this with the landlords, yeah? He's a great landlord. He's a great leader. You know, me too, mi nimesomea kutoka class 3. Na nimemaliza university nikiwa hapa. Hadi hapa. Etigwa? So, Bwana Watson. So I'm almost 20 years here. So if you see me speaking in Kikuyu, I've been here. I've studied from class 3, high school, primary school. The only thing I did outside was my university. I did it abroad, but I feel like I'm still here, you know, 'cause the Kikuyu in me will never leave me. Bado tutafanya biashara, sivyo? Okay. So, Bwana Watson is a good person. You know, he's always making sure we are in a proper security, we are protected day and night. So, tumeshukuru sana. Ɛn cï bï bɛ jam we panda. We marki we cak leec kë cak looi, kënë de ka kï rɔt looi, ai week. You know, school looi ku tënë, alooi ku week. You know, wek aa kɔc ye wiir ke nɔ̈k baai tënë. Ku akïn bei akïn ke jɔt bï ke luel wook wo jël wo lɔ Nairobi, 'cause paan alir aŋoot ke tɔ̈. You know, ai paac miäkduur, anɔŋ kɔc kɔ̈k kek ɣɔn kuɔɔr ɛn, anɔŋ kɔc ke man ke. Ku man acuk ke nhiaar, ai pɔ̈c miäkduur, yɛn acuk le lɔ school yic ya. You know, abuk nɛŋ atɛɛr, but man atɛɛr acï thok, na jɔ thukul bï thöl ke cï thok. Aya luel alë mïth duö, duɔ̈k ke päl. Nɛŋ ka atɛɛr keek. Paac miäkduur, rɛ̈lë, ca jɔ paac ca lɔ thukul yic, jam ë latë, you know, na le thok miäk abï a mäth. But ëmɛn du mäth ye, kɔn na la mäth ye ka ca riɔ̈ɔ̈k. You know, wek kɔc tɔ̈ rut yiic, ye man ë meth wek yen. Wun tɔ̈ South Sudan wel tɔ̈ tënë. Tɛ̈ɛ̈r rɔt cök kï ye man. Tɛ̈ɛ̈r rɔt cök kï ke wun. So raan ba cɔl ëmɛn, dhamanda lɔ, Andrew Paul Agɔk, ba kɔc ku, ba ke bɛ̈n lɔ. Honorable Watson Weru, the MCA of Karatina, His Lordship Abraham Yol Nhial, Reverend John Chol Dau, Reverend Kɔɔt, Reverend Deng Machar Ater, Reverend Ayik, Director of Dimakanini, my brother Duot, Duot Manyang Duot, my brother Ajang, my brother wun piac bɛ̈n, ɛn cï nɔm guɔ määr rinku, Kiir, ye cɔl Kiir wën. Okay, thank you. Markia, Abuna, ku jɔ ya diäär kor ku mïth ku nyïïr ku röthii kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, rin ke Nhialic ku ja rin ke Junub Sudan. First of all, I would like to convey the greeting from our head of mission, Ambassador Shol Maut, to the community of South Sudanese in Karatina and Nyeri as a whole, and also to the host, and also on my own behalf, I would like to express the gratitude and happiness and joy that I have seen today in Karatina. Would also like to thank Honorable Waweru or Weru and the teachers. Also want to express gratitude to the host government of Kenya, who have allowed our people since long time ago, from 1992, it is when the masses start coming, although before there were South Sudanese in a smaller number, but from 1992 it is when the government of Kenya opened their doors to our people who are fleeing war and conflict. So if you can count from 1992 up to now, it is a generation. And these people have never one time think of, "Why, what are you doing here?" They have never asked you that, "Why are you staying long?" Because they know they are African brothers, and they have also worked hard for the movement, who was SPLM by then, to support the SPLM. They also work hard to ensure South Sudan get its independence and freedom. They were involved in a region and an international level. So we have to thank them for their generosity and support that they have been doing throughout the time until South Sudan was born to be an independent country today. That's why we are talking here as a country, a sovereign state who is being honored worldwide, and your support is always recognized, and we will continue to have that relationship, and that's why we always put into, if anything concerning Kenya or Kenyan society in South Sudan reach us, we don't sleep. We have to ensure also to do what they are doing to us here. So you South Sudanese who are here, don't abuse that courtesy and generosity. You be a citizen, law-abiding, respect the norm. I am also happy to see young South Sudanese who are speaking not only Kiswahili, but the native language of Kikuyu. That one we have to appreciate, and we have also to encourage young people to adapt languages. You have to also learn how they speak. Take the good thing. If there is bad thing you have seen, because every society have bad, they also take good thing from us, South Sudanese, and leave the bad part of it. And then now, the communities who are here in Karatina can become a good society who can produce leaders in the future. Thank you very much. Not to dwell much on this, I want to also say that the Embassy of South Sudan is always attentive to whatever, even if it is small or big. And we have got the information, we always try to see how you are staying here in Kenya. That's why the ambassador, head of mission, have to let me come and see you, have time with you today, because I can remember in 2018, that when I first came to Karatina, there was a crackdown of foreigners who doesn't have document. And that one affect our people, because our people are older. They stayed longer, they stayed here before South Sudan was born. So some of them don't have even identity to be identified. Where are they from? And that's why embassy is, and the government of South Sudan opened the embassy and ensure that we have to provide the document, we have to register them, give them passport and the IDs. We have been doing for over 5 years now, but it's not going to finish or end simply because we have a big number here. It is over 100,000 people. So you can see, you cannot do it overnight. It is a period of time in which, and while they are staying, they are still giving birth. They are not stagnant. So the number is multiplying day and night. So you, government of Kenya, you expect that South Sudanese who might be born tonight cannot get document tomorrow. And if you get them, you know they are on process to acquire their identity. So I also appreciate that. And when I came to Nyeri in 2018, the government here free our people within the shortest time. And it was not South Sudanese alone. It was including Chinese, the Indian, the other nationalities. They were there. They were left behind, and South Sudanese were released. And that one brought a lot of commotion in diplomatic arena. Why is South Sudan being considered? So you can see here, you South Sudanese, you are being favored because they know your situation, and you are also abiding very well. You are not involved in big crime. And that's where we want you to continue. Don't involve in crime. No friend to criminal. Any government doesn't relate to criminal. So if you are involved in crime, the government of Kenya, as well as government of South Sudan, will not spare you. So be here for what you are for and follow your studies and study well, study hard. Today we are celebrating the successful student or pupil. That success doesn't come alone. It need effort, need commitment, need discipline, need respect, need sacrifice. You have to sacrifice sleeping. You have even to sacrifice eating, because sometimes you don't, if there is assignment, or the test that you are given and you want to eat, and you see if you eat, the time will go, you have to sacrifice that meal. It will not kill you. That one is a sacrifice. It also, sometimes you cannot take shower because time is going. All this, and you have to commit yourself, and you have to be disciplined of what you are doing. Said, "I have to do this," and abide for what you have said. That when now we can come from Nairobi and celebrated you. Otherwise, those who have not succeeded, not because they were not disciplined, but maybe they were facing some other challenges and difficulties in other ways. Therefore, it is not the end of whatever being done in school. You can get less today, and in secondary school, you can also bypass those who succeed today, because some of them will relax, will be filled with pride that they are very clever, that's why they have passed. So they will relax. And if you relax, the one who failed yesterday will bypass, will overtake you. So the game is not over. My children whom just succeeded, that is not the aim. You have also to put more effort and be committed and be disciplined as well. So tonight, we are very happy. I'm really honored to be with you today. I have to thank my brother Duot. He's the one who told me to come. And we have another big occasion in Nairobi in which I was to grace. So now I was having problem. We met yesterday at night up to 11. We were discussing. And I was thinking now, if we don't come to Karatina, they will feel like that they are very minority. Nobody cares of them. But Nairobi have many people, so we put other guests there to continue. But we have to come here. So you can see you are important. Ka cïn kë ba la yök. Acän ke ye Juba bɛ̈n kɔn looi miäk të je yïn cɔk thok jam atɛ̈n ku cï creative. Ke ke ye kɔn looi waar, ke ye kɔn thöl yï cök. Ku ye data bita Facebook ye kɔn nyaai. Yïn cï bï lɔ online. Mana tu, na ye raan dɛ̈, ke yï lɔ ku kar, lakin na ye moc, ke ka cɔc anyiɛɛi, na ye miäk kööl ka ba ke yök. Cän acïn kë piɔlic. So week, ye ŋɛɛr akɔ̈ɔ̈r tiimke, ku bï lɔ ke ready. Acän paan tueŋ acïn kë cï jat thïn, aŋoot acïn kë cï jäl, acïn kë cï jat. Ku raan be yök, ee raan nɔŋ kë tök, ee raan cï rɔt guiir, na kën rɔt guiir, ke cïn të yök. Ee yï kë lueel, acɔk wuur ayen ŋa? Ke ka cïn kë lɔ yök të kïn rɔt guiir. Na cï rɔt guiir, ku cɔɔr cïn wuur, ke ka yök, të ye Nhialic pïïr. Ka week, wek cä ke leec arëët, acï piath buku bɛ yök week dhaman ke piɛth, la nɔn abɔ̈ ɣɔn dhaman cïn kɔc mai. Aya yök ëmënë, jam ɣɔn cï wo jam keek, acï piath, acï cïn raan cï bɛ dɔc mai. Ku we mïth aya, ku diäär jak röt aŋic, na ye kë mat kɔc nïïm cï kän, ke we bäny lɛ cï man tɔ̈ ke tën, cï raan bï bɛ̈n nɔŋ wei ke kööl. Ai, kɔc ka kɔc piɛth arëët, rɛ̈ɛ̈rkï keek, ku aca ke leec wën, be yïn wai rëër wek apiɛth. Aman rɛ̈ɛ̈rkï, ku tiëŋ mïth aka. Now, Honorable Watson, I speak before you so that I express our gratitude and appreciation. And so, as you are the host, and I'm also the host because community is mine, I'm now welcoming you to speak your few words, and then we say thank you. Yeah. Mr. Andrew, our ambassador, you can sit down. Also, I want to thank you, Mr. Manyang. I get the word. Bishop, your kind word, and with the priest, we are very happy for you coming to Karatina. We want to say, karibu, karibu nyumbani. Sudanese, habari zenu? Mko sawa? Najua niliambiwa na Mama Queen na Mama Namwita Prisca kwa sababu ana share the same name with my wife. Kaniambia, "Watson, come and eat a whole bull." Naangalia, naangalia, naona hakuna nyama. Nashindwa wapi nyama. Kuangalia, naona watu wamekuja wengi. Naona wa Sudanese very smart. And you are very beautiful ladies. And we say the black is beauty. And when I was reading a small history of Sudan, I was told his Arabic name means black people. And also I came to know that I was thinking that Egypt have the great pyramid, and I come to recognize the greatest mini pyramid in Sudan. And what I'm thinking, before the end of this year, I'll visit Sudan, Southern Sudan, to see it with my eyes. We here, we stay like brothers and sisters. And one of your lady who was my neighbor before Akina Makui, Mama Beru came, she told me, "Watson, you are very humble and you are very good." And at that time she was expectant. And I told her, "If that is the case, when you get a boy, and I'll pray, name him after me." And then she called the boy Watson. Where's Mama Watson? My good friend. Come here, Mama Watson. Ako nyumbani? Mumusalimie. Baba Watson ako wapi? Ah, kuja, huyu ni ndugu yangu. Sasa, hiyo jina nitalipa. Clap for this man. And thank you. And when they went, another mama, Mama Mabe, before she left to US, she told me, "I'll call a baby your name." Akazaa katoto akaita Watson, lakini sijaenda, nitaenda huko kukasalimia huko Amerika. That is how show how the close we are with the Sudanese. The first Sudanese to know was called Peter Deng. He was a student at Mathaidi, and then he went to Kanyama. I'll go and visit him at Kakuma. He loved me so much. And all the Sudanese came to me because of Peter Deng. I was like his young elder brother, but he had a lot of knowledge. One, there was celebration of the Sudanese independence at Karatina Urban. I was the guest of honor here, honored. And to make things good, all Sudanese buy their books from my bookshop at my bookshop. May God bless you. And there was a time one of Sudanese lack a school. And when they came to me, I took that girl to Herera. They asked the principal, "Can you take care of this? Because this is the school where Deng, Garang used to teach." And then the principal said, "Watson, it will happen." We are here to celebrate the great people, our students who score 400 marks and above. And your leader, the man with the big hair, has told me. He told me that out of 32, the mean grade of the Sudanese in Karatina was 391. Can you clap for yourself? That is not a minor achievement. That is a great achievement. When I see my brother Jogu, and the lady from Albert, working for the people who does not come for their community. That is what we call Mother Teresa was talking about, that 100 years ago, we shall not be living. But some shall be remembered, not driving big car and big vehicle like mine. But how many hearts have you touched when you are leaving this world? That is what we are created for. The money we get out of our pocket. But big heart and good heart will remain for us forever and ever. This is what we call merry-go-round. The candidates, when you go to the school, remember the community of South Sudan are looking upon you. that one day you shall go back to Sudan and you shall be the next Garang in Sudan. We want education. We want freedom in Sudan. We want permanent houses. And I always pray for you that your will be done. I'm happy for you, for inviting me here for mbuzi and ng'ombe. Andrew, adë kë thiin bï lueel, cie bɔ̈ nhom, ba jɔ jam. Malec, ɛn cï bɛ lɔ bɛ̈n. Taban, kë tɔ̈u tɛ̈n wën aa mïth cï cam. So, wok acïn këdït buk looi, kë yen ba lueel on behalf of ambassador. Ee mɛnh wën number one, kënë abï wo tɛ̈m tök abuk tääu piny. Acï thukul kɔɔr, ee wo bɛ̈i kë tɛ̈m ya dï, tɛ̈m en gɔl, or tɛ̈m rou, tɛ̈m bäk tïŋ ke bï piath ke wo bɛ̈i kë nɔm ë maktab yic, and then we will do it. The leading person. And I will categorize my speech into two. The first one I will use English, and then the second part I will use the Dinka. So I will turn to this table because I would like to appreciate the leadership in Karatina and also the leadership of the director and the teachers who are present with us here today. As the person who have a student in your school, I think I have four students in your school. I do appreciate your leadership. I heard about your leadership, and I heard about your willing to help the students who don't have financial support. So I humble and I appreciate you for that leadership. Also, teaching is not easy. I know some of them, they don't get paid how they teach, but they committed to teach us. They teach our future leaders, future doctors, engineers, and so forth. So all the leadership, the teachers who are here, could we please give them a round of applause, please? To Mr. Honorable Pastor Uru, I heard about you. Peter is my nephew. He's been talking about your leadership and the love that you show to Southern Sudanese. I'm also your resident. I've been here 7 or 8 years. My family are here. All of my four boys were born in Karatina. They more speak Kikuyu more than Dinka now. The accent, are you, Karatina is leading Southern Sudanese in Kenya. There, I went with the, Karatina is one of the most successful town in Kenya for the Southern Sudanese. So it's not, we might be few in number, but where our children productivity is high. And that's why you see our ambassador here, Kuol, is a freedom fighter and is also the leader in the community. So I appreciate him. When I call him, he had the occasion that he's supposed to go to, but he agreed to come to support the Karatina community. So I'm very thankful to you, Mr. Ambassador, for your leadership and for coming to Karatina. This table, most of them are pastors. I'm not a pastor, but I used to be a teacher. I used to be General Liech in 1988, I believe, to 2000. But I'm no longer General Liech. So I know them from church. They're also my colleague. Ayï ke cï jam wën, and Samuel Court, adɛ̈ŋ late work dït arëët in Sydney. They have a big, big, big church in Sydney and the entire Australia, even us in US, we watch him. So acie raan sakit raan. Also Bishop acï bɛ̈n, Bishop my friend, ku ke ya mentor, na de ŋidiën jari nɔm ku kaar ba cɔɔl anytime, ke ka caal. Aca cɔɔl. But acï bɛ̈n wek bɛ tïŋ, Bishop yïn ca leec arëët në bɛ̈n cïn bɛ̈n. John Chol, Reverend Chol, cï ma wun cïn ë lueel, acï thukun acï yïk, ku ke piööc aye piööc Daystar. Ku ke ke juëc aye ke looi, yen acï rɔt commit wën cän ë cɔɔl ku acï bɛ̈n. So appreciate him and clap for him. My brother, a family friend, paan Manyaŋ, Manyaŋ Duɔ̈rɔ, paan Duɔ̈rɔ Kei, Dominic. Dominic ke raan piööc kɔc, apiööc kɔc juëc, apiööc Kenyan, Southern Sudanese in East Africa, and even some part of South Africa. So yen ë cïn raan thaa këdë ya, ë lon looi. So akɔɔr bäk tïŋ acï bɛ̈n, ku an cï piɔ̈u miɛt ë support cien bɛ̈n. So kɔc ke wek kɔc Karatina, aa kɔc bï tɔ̈u tënë, tïŋ keek apiɛth na ye thaadë, ke ke cä ke bɔ̈. Cäŋ thaar acï lɔ, I will not talk much because of the time. Leadership de Majur, yen wään cïn ë invited ku cä ɛn cɔɔl, ɛn ë bɛ̈n tënë, adeŋ ka juëc ye ke looi ka ke Junubin, adeŋ ka juëc cä ke gam, cän ɛn most conservative, adeŋ ka ya ke gam, ku ka cä ke gam. But ë kënë ee kë piɛth, acï paandi, madamdi alë ba leec, në muŋ cien mïthkï muk, ku mïth ke wɛ̈t ë ka cï tɔ̈u yen, ma wun cï wek kueer tïŋ ke cï tim. Appreciation dun we diäär. Ai, woi cie dɔc bɛ̈n, but ɛn aca tääu ba ya bɛ̈n every year. Every year commitment ca looi, ku ɛn aya lucky, ɛn manager dï ala yök, ku na luɛl an jën, ke ka gɛm. Because këdï a luel ke baai tueŋ, mïthkï tueŋ, na kɔɔr londu, ke liëk këdun nyaai, ku an bï ba kör londɛ. Na bäk ya bä puɔ̈l, ke an bï jäl. So, we kɔckuɔ, kë bï wek ë thukul. Thukul ka cɔk we bɔ̈, an cï Reverend Col aca leec në jam piɛth cien jam. We diäär wedhie we ye mïth. We diäär thii wedhie we ye mïth, we lë bäk lɔ thukulic. Acïn kë pën week bäk cï lɔ thukulic. Ai, ku week, we cuk ke leec në muŋ muɔ̈k ke mïth. Diäär dït aya, we cuk ke leec në dït, kë ye we diäär thii ye we ke köc. Ku kë wën luɛɛl Majur ë cä ɛn cɔɔl ku thiic ɛn. Yïn duɔ̈ɔ̈t wo loi kënë, ke performance mïthkuɔ. An dek mɛnh wän muɔ̈th thïn, ku jam mïth kedhie mïth cï thök, ai mïth, aa ke tïŋ cï mïth akäcia. So aca bɛ lueel ɛn, whatever kaar ke, bï we ye cɔl successful, aba looi. Ye raan de akuma kaake, ye kɔc dït ke ke Nhialic, cï man tɔ̈ bishop, kɔc maath ɣɛn tɔ̈ ɣeer, ke ka bï bɛ̈n. Even former governor Ayɔ̈k wën akɔ̈u, Philip Aguer, ke tï den tï leen kuer cï bɛ̈n aya. Ku de da raan dɛ̈r ca yök ke raan Southern Sudanese, ë ka bɔ̈. Ca network we mïth wën cï thök, apiɛth ba määth wo kɔc dït, määth wo kɔc kor, kɔc abun, kɔc kanitha. So ɛn ë honored bï ke tɔ̈u present ye köölë. Ku ya mit piɔ̈u ya bï ke kɔc Karatina tïŋ, bï ke paan tɔ̈u wek tïŋ. Kë tueŋ ba lɛ̈k week, ë bäk ke Kenyan government bäk ke riëëu. Bäk ke lööŋ bäk ke ya respected, bäk ke teachers bäk ke ya respected, bäk ke rule ke Karatina bäk ke ya respected. Na ye luel kɔc aa tɔ̈c ë thaa 10, ke yï jäl ke duɔ̈k ba pol ë caric në thaa 10 bäk ke baai. Na yak lɔ bäär yic ye we lɔ daai kurɔ ɔɔr kɔ̈k, ku cï lueel, ku ca tïŋ, yï cï bɛ ya okay, ca ŋö le yïn thïn, ke yï jäl lɔ baai. Because acï piɛth ba ba la cath kï tem cäär kɔ̈u, yï lë bï riäi, lë bï kai. Ku paanda ka ŋiɛc kek acï riääk. Wek kɔc kuɔ piny acï cuɔl, ku ka cï ke kääk aa yan ke jam thïn apɛi. Na wën cï time cï lɔ, ke ka cïn kë gɛ̈ɛ̈k ba lueel, ee yïn Majur support cï family dï yïn wään, ku kɔc ke cï support looi ka ba ke lueel. Bol Bul Duɔ̈t acï we support, lip ke bɛ̈r ke Kenya. Ajaŋ Dääu atɔ̈u tënë, acï we support, lip ke dhïc, I think ayï lɔ nɔŋ wek, ë network cï bɛ̈n. Raan cɔl Kuɔl Dhiëëu Ajaŋ, acï we yiën 200, aŋot ke kïn bɛ̈n, but acï lɛ̈k ɛn bï yiën wek, aye network ë ke tɔ̈u. Man Manyaŋ wään, lip ke 20 wään, aa ke bï we ke luui. Ai kakun ke lueel ke we support. Ku kɔc cï flight looi wën, kë kɔɔrku ë bäk dɛŋ base foundation de mïth, mïth lɔ thukulic, mïth kuën apiɛth, ku wek kɔc cï thök, bäk akur, bäk looi, bäk mïth a mentor from primary to high school to universities. Ku yen abï tɔ̈u wën ë wek. Ku wek bä ke yiën friend kɔ̈k, whether ye ke kawajat, të cï we looi të ben piath. I will do it, të cï we looi të cïn piath, because rac ba rin ku tääu në kë cï bï ba tïŋ në kööldɛ. Ba na la ke looi apiɛth, ke cïn yic bä ke ŋɛɛr tiɛɛl wei, ku luɔi ke piɔ̈l ɣer, ke ya lë ba tɔ̈u wën ë wek. Kɔc wën cä ke kueer, ka cie kɔc kɔc. Adeŋ kɔc ë rin cï ke kuɛɛr, ku na luɛɛl ke mɛn wek gäi. kɔc kɔ̈k aa bishop. But acïn kë ë piɛth bï ja president da, Mister William Ruto. So akɔɔr bäk relationship bäk build apiɛth with them. Kënë alë ba lɛ̈k week. Kë ba thiɛɛt kë wën man Manyaŋic bï wek ka kul looi, but acïn ë këdiɛ̈. Alɛɛc again one more time to my brothers cï bɛ̈n, cakë cɔɔl from the Kenyan government who are here present with us. We are your people. I took your number. I will call you, I will contact you. I will also would like to visit some of the schools while I'm here, because I want to see the leadership that you taught our children. And sometimes I go to the US, and if there is exchange of the students, I could make that network. More time, I will not take much time because time is now. I think we can lay with you quite a bit. Ku Bishop aca leec, ku Dominic, ku jɔ Reverend John Kuayi, ku Samuel Kot. Thank you so much. Please be seated. I take this opportunity to say thank you very much, Honorable Wilson, for your presence with our ambassador, Andrew Kuol, the director for the school, the two schools, my colleague that came with me from Nairobi, the pastors, and my brother Duot, who have worked hard to invited us to come here. I am impressed of what I learned, although I came here before to Karatina. This is not my first time, but I feel honored to learn what you are doing here with your people, especially about education, giving so many scholarships to our people. This school need to be extended to South Sudan. May you come to South Sudan. May we have a land and a student that you can teach. Don't remain in Kenya. Come to South Sudan. I want to thank you and your teachers for the great job that you have done to our people. Lack of education, one of the issues we have in South Sudan. But now you are working to solve that problem. So I don't have much to say, actually. But I want to say that maybe we can come back again other time to come to Karatina and to learn more and put the relationship together with you and Honorable. May God bless you and may God bless Kenya. Acïn kë ba lueel, an cɔl Abraham Yel Nhial, an a Bishop Awil Diocese. Ku wën cï bɛ̈n, wa cï wan mother Duot acï wo cɔɔl. Ku wok ayï puɔ̈th miɛt apɛi tën week, wek kɔc Karatina. Ɛn ë kaŋ bɛ̈n ɣɔn ëtɛ̈n, mama Abuŋdït, ë ca kaŋ cɔl tën kaŋ, ka bɛ̈n kanitha dun yic, cï lɔ bï Nhialic bï a thiëëc ku yï muk, bï a tɔ̈ kënë wook, Nhialic bï kuɔny. Ku yïn acï Karatina cï cɔk piny, Karatina cï a baai ku cï a pan kɔc. Yen aya yök, adhil ɛn kɔc ë tak thïn bï ke jäl Karatina. Cï dek a tïŋ ka Karatina ë pan thiin koor. But ayï bï lɛ̈k week, bɛ yak a piŋ atɔ̈ piny nɔm ë New York, ë Los Angeles. Bɛ̈i dït yak a piŋ ka, cï rin ken kuk apɛi. Kɔc ke cieŋ acie kɔc ke rɛ̈ɛ̈r thïn, aa kɔc pïïrden kaŋ cɔk piny tëden lɛ̈k ku jɔk a kook thïn. Acï röt cök ke läŋ käŋ. Pandït tëde acie yɔ̈ɔ̈dic, ka pïïr alëu bï riɛl thïn. Karatina acï wo kony, acï wo nuɔ̈c käpath. Cï man cï wo piŋ mïthkun acï ke yiën scholarship, bïk aa la school yic. Ee këpath apɛi, acïn bɛ̈ɛ̈i kɔ̈u riɛm thïn. Ɛn atɔ̈ Nakuru, ɛn agɛ̈t Nakuru High School. Ku jäl bï la ɣeer, ku la bɛ̈n, ku thiëëk, ku tääp caan dït tääu Nakuru. Acïn kööl cï kɔc Kenya wëi kaŋ bɛ̈ɛ̈i bei wɛ̈ɛ̈k ken bï ke kac ku ayap school yic. Ai, wek we tïŋ we lɔ gup wëëu. Ee ka lueel kɔc Junub alɔŋ wëëu. Lakin kɔc Karatina, aa we tïŋ wek kɔc cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈iken, ku akony week. So rɛ̈ɛ̈r ka tën, rɛ̈ɛ̈r ka tën, të cï raan guɔ̈p dhial thïn, ku të cïn yök kenë kɔc path thïn, yen ya tëdu. Lakin thɔm ka baŋ maak, thɔm ka baŋ mandhï tëëc baŋ looi kenë kɔckë. Acan bïk puɔ̈th miɛt tën week, ku bïk pan aa bïk kony. Aya cït kɔc Karatina, lakin ake kɔc lɔ bïk lɔ tën hukuma, hukuma dït Kenya tɔ̈. So wïcku baŋ ŋiɛc cïn kënë keek. Ku na tɔ̈ Nhialic puɔ̈u, Cï Bɛ̈nydït en bɛ̈n aguëër, ku abɛ̈n abɛ̈n. Ee ya wïc na cie kë bï Kɔ̈r Majök ben jäl, ke ɛn ku raan cït abuna Dominic Deng, abuna John Chol, ku abɛ̈n abɛ̈n ayï ke man abï dhiɛl jäl. Ku abɛ̈n abɛ̈n tën week ëtën, ku bɛ̈n lueel kuan kanitha, ku buk bɛ̈n arëër ke week ke man wo community, ku röt ŋic, ku buk story kua buk atïŋ, aca tïŋ wën, kɔc wën jam ëtën, nyan thiin wën, I believe, dhil a nyan Agar. Jam thoŋ Agar akuc alëŋ mɔny Malual ëtën, ɛn mɔny Malual. Acït mɔny Malual, ku cie wɛ̈t bï tiɛŋ, ɛn abï 10,000 aba gam, 10,000 Kenyan shilling aba gam, two words awën cï ka lueel, ku jɔl a abuna John Chol, acï lueel abï 5000, abï ka gam, ke wën cï ka lueel yic. Ke ya Nhialic pïïr. Aya yök ɛn kë lëu ba lueel kënë, ku wok wa bï jäl wa dhuk Nairobi, ku ka lui nhiäk ka nɛɛth yic, na cie wɛ̈t cï wok lui nhiäk, wën wa cï rëër kënë week buk nin. Ambassador Kuɔl aba leec apɛi. Aya yök ɛn bï thök këlä, wek aa cuk leec, na kë ku bɛ̈n yök, aya ŋɔ̈ɔ̈th, ba bun kanitha bï lui kën Dominic ë time bï tëde lac looi tën, ku buk dhiɛl tïŋ dhaman buk dhuk ciëën, aya wïc buk läŋ time kënë week, wek kɔc Karatina. Bäŋ apiɛth mïth ë jäŋda, Yecu lueel, raan cï tɛ̈m pan piny abï nyic ë piny ë lon, cï man can tɛ̈m pan nhial, ku ɣööc ë piny nhial. Baba ë wën ŋuɔ̈t wai rin Kërtho ë wën ŋuɔ̈t. Diäŋdït ë wën ŋuɔ̈t wai rin. Yök lɔ̈ŋ apiɛth mïth ë jäŋda, kɔn cï Yecu lueel, raan cï tɛ̈m pan piny abï nyic ë piny ë lon, cï man can tɛ̈m pan nhial, ku nyuɔ̈ɔ̈c ë piny nhial wën nɔm. Baba ë wën ŋuɔ̈t wai rin Kërtho ë wën ŋuɔ̈t wai. Ka path bën Bɛ̈nydït aa bɛ̈n ënɔŋ yïn. Acïn kë lëu bï raan looi ke yï lëu thïn Nhialic. Yen acuk leec ëbën athɛɛi Bɛ̈nydït, piny Karatina, ee pan thiin koor Bɛ̈nydït ku kɔc ke Junubin ë thïn alic. Lakin yïn Bɛ̈nydït cï riɛldu ku nhiëërdu ca nyuɔɔth, ca nyuɔɔth Bɛ̈nydït kek mïth thiikä. Ca nyuɔɔth Bɛ̈nydït bï ŋiɛc tiam, bï aa kek tɔ̈ tueŋ county nɔm yïn Bɛ̈nydït. Yïn Nhialic cï ku gäm alɛɛc. Kööl dɛ̈t Bɛ̈nydït piny nɔm anɔm liääp, ku piny nɔm röt thiëëc, eeŋö loi rɔt pan Junub Thudan. Aye puɔ̈th duël dak ɣook cït wɔ cie kɔc cï mën keek. Lakin Bɛ̈nydït yïn ɣo thiëëk yic kɔc thii cït mïth wën cuk e tïŋ. Acï cɔl atiëm Bɛ̈nydït acï piny nɔm acï ke tïŋ, ku acï piny nɔm acï ke kueen yïn Bɛ̈nydït lon cï ke looi. Yen Bɛ̈nydït wa läŋ ba pan Karatina ba thieei, ba hukuma Kenya na thïn ba thieei, ba kanitha du ba thieei yïn Bɛ̈nydït, ba community da ba thieei yïn Nhialic. Në yï lɛ̈ŋ dɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït kɛm kacku. Në yï lɛ̈ŋ nhiëër alɛɛi Bɛ̈nydït ënɔŋ kacku. Në yï lɛ̈ŋ mat Bɛ̈nydït ku yï lɛ̈ŋ piŋ röt yïn Nhialic. Ke kɔc ë röt kony yïn Bɛ̈nydït ku ye ŋɛk kony yïn Nhialic. Ke cïn ë lueel Bɛ̈nydït të wek röt nhiaar, ke ye nyuɔɔth wek kɔc cïn cï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen nhiëërdu Bɛ̈nydït acuk tïŋ pan ë Karatina. Ku yïn alecku Bɛ̈nydït kë cï kanitha cï looi baai tën, cï mamada Mary abuŋdït cï looi Nhialic, ku abun Bɛ̈nydït, lon cïk looi bïk lɔ̈ŋ kackua, ku bïk dhiau ke paan tök, bïk dhiau ke kanitha du. Bɛ̈nydït, goi rölden, goi yïn ke piŋ. Wa läŋ Bɛ̈nydït ke mïth thii wën cï tiɔm, ba ka thieei yïn Bɛ̈nydït la tueŋden school yiic. Nhialic aŋicku wëëu aa liu tënɔŋ ɣok pan Junub Thudan. Lakin yïn cie Nhialic ŋɔ̈ŋ, yïn Nhialic ajak riic bï rɛɛc cin. Wa läŋ Bɛ̈nydït ku kek mïthkä bï cuk dɔ̈ŋ wei la tueŋ garden yic yïn Nhialic. Yïn alecku Bɛ̈nydït, ku wën cï ambassador lueel bïk looi ke embassy. Nhialic cök leec yïn Nhialic nɔŋ kɔc ke ku bɛ̈n, ku bïk kek mïthkä bïk ke kuany, bïk tiam yïn Bɛ̈nydït. Wa läŋ Bɛ̈nydït märken ku jɔl a diäär cï ke kuɛ̈i keek. Nhialic ba ka thieei yïn Bɛ̈nydït lon cï ke looi. Nhiëër cïk nyuɔɔth tënë mïthkä, ku kuny cï kek ke kony yïn Nhialic yen thieei, thieei keek Bɛ̈nydït ku thieei piny Karatina. Në cuk leec ajuɛɛr cï rɔt looi mën athɛɛi, wa mäthkuan ke Kenya Bɛ̈nydït, school cï scholarship gam tënɔŋ mïthkua. Ku acï rëër Bɛ̈nydït agut ëmën thiin Nhialic thieei keek. Thieei keek madhɔl ku muɔc keek käŋ bïk läŋ käŋ Nhialic. Ëmën thiin, Nhialic cɔk ka bɛ̈n ëbɛ̈n Bɛ̈nydït, bïn pan ë Karatina bïn ë thiëëc. Yen Bɛ̈nydït, alɔŋ ke kɔc riɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n, Nhialic acï kɔc cuɔp wei rinku. Waläŋ Bɛ̈nydït ba thiëëcdu ba yen kacku. Waläŋ Bɛ̈nydït ba thiëëcdu bï ya bɛ̈n paannhial cï min ë deŋ tueny. Na läŋ rɛɛc Bɛ̈nydït ke bï laak wei. Bï pial guöp Bɛ̈nydït. Bï nhiëër yïn Bɛ̈nydït bï mat tënɔŋ kackua. Yen Bɛ̈nydït acï wo nhïïm kuöör piny Karatina Bɛ̈nydït, waläŋ panda Junub Thudan. Waläŋ Bɛ̈nydït awundu Salva Kiir Mayardit. Kën hukuma de Bɛ̈nydït ba thiëëc. Waläŋ Bɛ̈nydït ba tääu bɛ̈ny puɔ̈u kɔc nhiaar en ku kɔc man en, bï ke ya tïŋ ke kac ke ke dhiëc Nhialic. Waläŋ gut kɔc ŋoot ë Bɛ̈nydït bï ke bɛ̈ɛ̈i, ku pan ë Junub Thudan bï yï mat yïn Nhialic. Ba panda ba wël bï ya pan path Bɛ̈nydït, bï cït bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r piny nɔm. Panda Bɛ̈nydït ba guiir, bï ya pan ë yï miaar thïn yïn Nhialic, pan ë yï gam thïn ku pan ë kɔc riɔ̈ɔ̈c yïn thïn, pan ë ka yï wääc ë kɛm kɔc Bɛ̈nydït ë ke päl piny. Wɛ̈t nhiɛɛr kek yïn Nhialic. Cɔl nhiëërdu Bɛ̈nydït cɔl tɔ̈ pan Junub Thudan. Waläŋ ku kam akuak adhie Bɛ̈nydït in 10 state. Waläŋ Bɛ̈nydït kɔc ke areas Bɛ̈nydït. Ba ka thiëëc yïn Nhialic man pan Junub Thudan yic. Kɔc kuan tɔ̈ në ɣän kɔ̈k yïn Bɛ̈nydït ba ka bɛ̈ɛ̈i tënɔŋ kɔc ke Junub Thudan. Ya thiëëc Bɛ̈nydït bï ya nhiɛɛr. Yïn Bɛ̈nydït waläŋ Kenya ba thiëëc. Ke käŋ kedhie bɛ̈n ënɔŋ yïn Bɛ̈nydït. Ku na lok jäl tënë Nhialic kë guɔ wan nhïïm Bɛ̈nydït. Ba ya tueŋ, ba ya ciëën, bï ya cuëc Bɛ̈nydït, bï ya cam, bï wo dhuk në bɛ̈ɛ̈i luaaŋ ë Nhialic, wo luaaŋ në kɔc rɛc cin, ku kɛm arabat käŋ bɛ̈ny nɔ̈k kedhie Bɛ̈nydït. Na nɔŋ mïthkuan Bɛ̈nydït cï röt kuc looi, cï wo piŋ ë Nhialic waläŋ bï kööl bï ya köölden, bä ke dhuk në bɛ̈ɛ̈i kënë. Na nɔŋ mïth cï scholarship Bɛ̈nydït bï la school yic ke muɔny keek, bï la school yic ë Nhialic. Cï rɔt bï jäl tënë pan ë Kenya ke la ŋö muku, ku muku Bɛ̈nydït bï ya galam. Ku na lok Junub Thudan, ke pan abuk la guiir, ku bï cït bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k. Ë cuk leec Bɛ̈nydït ambassador tɔ̈ pan ë Kenya tënë Nhialic ba thiëëc, ba ambassador ba thiëëc, ba wundu Kuɔl Agɔɔk ba thiëëc, ku kɔc lui embassy kedhie. Yen Bɛ̈nydït puɔth kɔc aa ke ŋic yiic, na lɔ ke yïn riɛl, ke yïn ɣok yïn man kɔc muɔɔc, ku ye ke path kedhie ëbɛ̈n ënɔŋ yïn. Ke ka cuk thiëëc wär rin kedhie rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Col Marɛɛŋ, Col Akun Malual, malim dït lɔɔr yup, Gɛr Diŋ Akoor, yup lɔɔr apiɛth, bï baai piŋ ëbɛ̈n. Deŋ ku Padiɛt pan aɣɛi. We nhiaar ke we kan nɔm cieŋ arëët ku we nɔm cieŋ ciɛɛŋ nhiaar. Cieŋ ke Bɛ̈nydït ëbɛ̈n ë baai la jam, ë baai la jam, ë du cieŋ nyan ë du. Wën la wä kɛn aban cieŋ thïn, yen aban cieŋ ayuk. Aya nyal aduke, nyïïr ka duŋ Deŋ ku Padiɛt pan aɣɛi. We nhiaar ke we kan nɔm cieŋ arëët ku we nɔm cieŋ ciɛɛŋ nhiaar. Cieŋ ke Bɛ̈nydït ëbɛ̈n ë baai la jam, ë baai la jam, ë du cieŋ nyan ë du. Wën la wä kɛn aban cieŋ thïn, yen aban cieŋ ayuk. Aya nyal aduke, nyïïr ka duŋ Deŋ ku Padiɛt pan aɣɛi. We nhiaar ke we kan nɔm cieŋ arëët ku we nɔm cieŋ ciɛɛŋ nhiaar. Cieŋ ke Bɛ̈nydït ëbɛ̈n ë baai la jam, ë baai la jam, ë du cieŋ nyan ë du. Wën la wä kɛn aban cieŋ thïn, yen aban cieŋ ayuk. Kek anɔŋ nyïïr piɛth ku nyan bäär, nyan piɛth ku koor ku midɛi. Abak lɔ tïŋ dɔŋ yar wäl, nyan ë dan wäl, kënë piŋ ë röl ë yith akëc, mïth malaika pandan Jɔŋlei. Athiëŋ de duk ayen jaŋ daai, tïŋ nyan de duk ayen baai daai, la puyum, alɔ puyum, të nɔŋ nyan de wut Palual, wun nyaar wëŋ, thiëŋ de nyan de wut Abiɔɔk, wun nyaar wëŋ, yï thiëëk de nyïïr ka kɔc, wun nyaar. Cuat lei man nɔm Bor, cuat lei, tuŋ cuat lei. Cuat lei man nɔm Bor. Cuat lei man nɔm Bor, cuat lei. Gɛ̈ri wëŋ. Lei man nɔm Bor. Habibti nyan mak, habibi sakar, habibi jamil, habibi jingala ke jinaino, habibi biro, habibi su, habibi pol nyan, habibti nyan mak, habibi biro, habibi su, habibi biro, beautiful girl ke jinaino, nyan mak, habibti nyan, nyan sakar, habibi jamil, habibi jingala ke jinaino, habibi biro, habibi su, habibi pol nyan, habibti nyan mak, habibi biro, habibi su, habibi biro, beautiful girl ke jinaino. Cuat lei man nɔm Bor. Gɛ̈ri wëŋ. Cuat lei man nɔm Bor, cuat lei. Gɛ̈ri wëŋ. Lei man nɔm Bor. Na cie diɛɛr, na cie diɛɛr, të la në lɔr yic leŋ, ku ɛn cie diɛɛr jäl baai, ɛn jäl baai pandiɛ. Ɛn jäl baai kɔc cï rɔt kuɛn cieŋ adäŋ, wala madï jam. Na cie diɛɛr, na cie diɛɛr, të la në lɔr yic leŋ, ku ɛn cie diɛɛr jäl baai, ɛn jäl baai pandiɛ. Ɛn jäl baai kɔc cï rɔt kuɛn cieŋ adäŋ, wala madï jam kum bɛ̈n. Ku tïŋ ke nhiaar, yan mɛnh nyan wur wai, mɛnh nyan ë kony ŋic kɛŋ pan aluk. Pan aluk ke gai löŋ lueel, ke gai löŋ thɔ̈th, alɔ puyum, alɔ puyum, të nɔŋ nyan ë wut Palual, wun nyaar ë wëŋ, thiëŋ de nyan ë wut Abiɔɔk, wun nyaar ë wëŋ, yï thiëëk de nyïïr ë ka kɔc, wun nyaar ë wëŋ. Nyan Abiɛŋ aye gɛ̈ri wëŋ, aye gɛ̈ri wëŋ ya. Akuɔl Deŋ Malec, la puyum, ala puyum, të nɔŋ nyan ë wut Palual, wun nyaar ë wëŋ, thiëŋ de nyan ë wut Abiɔɔk, wun nyaar ë wëŋ, cuat ë lei man nɔm koor.